Roman Post Office generacije čitalaca kod nas znaju i pamte kao Post Office. Zapravo u prevodu ime romana bilo bi pošta. Pripovedanje kod Charlesa Bukowskog gotovo uvek teče u prvom licu, a tehnika je skaz, što znači imitiranje živog govora. Možda i zbog toga što glavni junak Henry Kinaski ima slične probleme i u odrastanju i u životu kao mnogi ljudi koji žive u velegradima, ovaj pisac bio je jako omiljen kod naših čitalaca i kao takav se pamti. Roman Post Office je prvi roman ovog autora koji je objavljen kada je njemu bilo 50 godina, 1971. godine. Uskoro je objavljen na nekoliko evropskih jezika, a kod nas je doživeo više izdanja. Radnja je smeštena na ulice Los Angelesa i odvija se tokom 60. godina prošlog veka. Glavni junak Henry Kinaski uspeva da se zaposli u pošti, iako u to vreme nije tako lako naći posao. Ipak ne menja mnogo način života, nastavlja da izlazi po barovima, da se kladi na hipodromu i da se zabavlja sa ženama koje su često neurastenične kao i on sam. Ipak i pored svega, glavni junak, iako sklon alkoholu, pokušava da pobegne od banalnosti svakodnevice i pokušava da se snađe u svetu u kome se nije uvek jednostavno snaći. Posebno je duhovita epizoda u romanu kada se jedna vrlo bogata zemljoposednica iz Teksasa i vrlo mlada zabavlja sa njim i kada on pokušava da joj dokaže da zapravo može da se nosi sa onim što njena porodica traži. Ako je Charles Dickens najpoznatiji Charles britanske književnosti, onda je Charles Bukowski najpoznatiji Charles američke književnosti. Pravo ime mu je Heinrich Karl Bukowski.